Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны ақыҭақәа жәпакы рҿы еиԥш Кәтол ақыҭа еиҿкаан апартизантә гәыԥ. Аԥхьа иара еиднакылоз аибашьцәа рхыԥхьаӡара 15-ҩык иреиҳамызт, аха аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ аилазаара аҽарҭбаауан. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшуа аӷа ааха ирҭон. Кәтол ақыҭа ақырҭқәа заламлартә еиԥш амҩаду аҟны арҭҟәацгақәа ыҵаҵаны ирыман. Агәыԥ «Дельфин» аибашьцәа рылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз аоперациақәа жәпакы. Ирацәаҩуп фырхаҵарыла аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Урҭ рахьтә аӡәырҩы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Есышықәса ари агәыԥ аибашьцәа еиқәшәоит иҭахаз рҩызцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Ирҭаауеит урҭ рҳаҭгәынқәа, ихырхәоит афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Агәаларшәара иатәуп есымша, февральтәи аиҳабы, «Дельфин» еиҳабы данҭахаз амш иатәуп. Аџьабаа збаз абарҭ ирывагыланы, абарҭ ҳаҷкәынцәа ирывагыланы еибашьуаз роуп зегьы, Аԥсны, Кәтол иазыҟарҵаз, Аԥсны иазыҟарҵаз зегьы ирдыруеит. Ҳаԥсадгьыл ҳахьчон. Убри адагь ԥсыхәа шҳамам иаҳдыруан ҳаԥсадгьыл абри аҽны. Уажә иахьа амра ԥхоит, аха амш бааԥсын, асы шьҭан. Ҳаиқәшәамызт снариадлагьы. Снариад цырак Тҟәарчалынтә иаҳзаарҭеит, убригьы велосипедла ауаҩы дцаны. Убри акы аснариад ахаҵаны абри Маз ҳәа даан снариа. Убри дхысын, атанк иақәшәеит, атанк ҵәиит, нас амина иахаԥжәеит. Ну, Кәтол цәгьала ишәарҭан убри аҽны. Иакәшан, аҭумышь аахыс иакәшахьан, Лабра аахыс иакәшахьан. Аха ацхыраара ҳәа аҽны аӡәы иҳаиҭо иаамызт, избанзар афронт ахҩынак аҵыхәанӡа зехьынџьара убыс аибашьра цон азыҳәан ацхыраарагь ҳазыԥшӡамызт. Аибашьра аветеранцәа иазгәарҭоит иага аамҭа царгьы ирывыршьааз рҩызцәа хашҭра рықәымкәа ргәалашәараҿы ишаанхо. Убри аҽны широкомасштабное наступление ҟарҵеит. Убра иԥыржәаз атанк, убра аҷкәынцәа иахьныркылаз иабзоураны, Кәтолгьы рзымгаӡеит, фронт хыдырбгалеит, ажәакала. Уаҳа иԥхьа изымцаӡеит. Аҿарацәа изызҳауа ргәалашәараҿы инхароуп. Инымхар, аибашьра иацтәи зхашҭыз уаҵәы иацәоу Хунзаах дақәшәап рҳәоит. Хунзаах ҳақәымшәарц азыҳәан, Аԥсны аԥхьа аԥеиԥш бзиахарц азыҳәан, иара иџьоушьаша, иӡнушәа, аԥнушәа ҳҭагылоуп, аха амшқәа цәгьан, иахьа амш еилгазгьы жәбоит, убри иназгәаҳҭаз. Аибашьра еилгеижьҭеи сынтәа 25 шықәса ҵуеит. Иахьа ҳҳәынҭқарра иамоу ахьыԥшымра рыбзоуроуп аибашьра амца ашоура иалагылаз аветеранцәа. Дара иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥарақәа рзы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.